Ya kiltik ta banti Apocalipsis capítulo 3, te 7. Ja' mensaje ta stojol te Filadelfia. Ja' abi te Dios es Dios, ja' nax kaltik abi, ma yan k'op, Dios es Dios. Spisil bin ya xk'ot ta pasel te jch'uunej te jo'one, ja' te spisil te bin ya xk'ot ta pasel, ja'nix Dios te ya yak' permiso stukele. Aunque ay bin ka awo'tan ka pas, pero te ma ja'uk sk'an yo'tan te Kajwaltike, ma ba lek ya xlok'. Spisil banti yakat ta xbeenat, banti ayat, ja'nix Dios la ya'bat stukel te Kajwaltike. Ay awa'iy ta banti ay ya yal te ants winiketike, es que te jo'one, jo'on la jle te Diose, xchi te ants winiketike. Te jo'one ja' la jch'uun, jo'on la jle te Diose, manchuke ma la staon te jichuke, xchi ya'iy te sk'ope, pero ma jichuk. Ma xju' awu'un sleel ja' te Diose, sino que te Diose ja' la sleat te Diose. Desde ta sjachibal te Adán sok te Eva te la sle, ma la sch'uunik mandar, la sle smulik ta stojol Dios ta banti ts'unbil k'inal Edén sbiil o te jardín de Edén. Ban snak' sbaik te Adán sok te Evae, k'exawik. Ja' yu'un te Diose la yal: ¿Banti ayat, Adán? ¿Dónde estás, Adán? ¿Banti ayat? Siempre ja' yak ta lejaw te Diose. Ta banti yach'il testamento, te Kajwaltike la yal te bit'il ay la jlekil kananchij, ja' te Jesús. Ay la 100 ta kojt te xchije, 100 ovejas. Pero ay la ch'ayem jilel kojt te chije, ja' yu'un la smak jilel ta corral te 99, ba slej xan talel te jkojt xan te chij te ch'ayeme. Y te ch'ayem te chije jo'on abi. Ma ba jo'on la jle te Kajwaltike, sino que ja' ta sleon te Kajwaltike. Te manchuk la sleon te Kajwaltike, jichuke seguro ma jch'uunej Dios ay tiempo ini te jichuke. Ja' yu'un ma xju' ya kal jo'on, ja' jo'on la jle te Kajwaltike, ma xchiukon, sino que ja' la sleon te Kajwaltike. Ja' yu'un ta Apocalipsis 3:7. Escribe el ángel de la iglesia en Filadelfia. Jich ya yal te mach'a mero toj, esto dice el Santo, el Verdadero, el que tiene la llave de David, el que abre y ninguno cierra, y cierra y ninguno abre. Ja' ya yal ini te Santo, te mero smelelil, te ja' yich'obey sllaveul yu'un te David, te bin ya sjame mayuk mach'a ya smak, y te bin ya smake mayuk mach'a ya sjam. Hermanos, amigos, ay awa'iyik ini. Te Diose teme la ya'bat bendición, yu'un nanix la awich' bendición abi. Aunque bayel ta jtul te ma sk'an, ma lek ya yil te awich'oj bendición te ja'ate. Aunque bayel envidia ta atojol yu'un te bendición awich'oje, pero mayuk mach'a ya xju' ya spojbat te bendición awich'oje, melel ja' la ya'batix stukel te Kajwaltike. Ya xk'ot awo'tan, hermanos, amigos. Teme la sjambat te ti'nail te Kajwaltike, teme la sjambat te ti'nail stukel te Diose, mayuk mach'a ya xju' ya smakix abi. Y teme la smak yan vuelta te Diose, mayuk mach'a xju' ya sjam yan vuelta. Ja' ini a veces ma xk'ot ta yo'tan te ach'ix keremetike, te ants winiketike. Te bin la ya'bat te Kajwaltike yu'un nanix la ya'batix abi. Mayuk mach'a xju' ya spojbat te bin la ya'bat te Kajwaltike. Mayuk mach'a xju' ya spojbat te bin awich'ojixe. Hay veces te yak axi' teme ay bit'il ma k'ot nae, ay bit'il ma jich k'ote. Jich te nameye k'alal ayon ta banti secundaria o preparatoria, ayon ta banti CBTA ta estudio. Ma jna' bin ya xlok'on a. Ya ba jta ka'tel o ma ba ya jta ka'tel. Jelta mayuk banti ya xtuunon ya ka'iy. K'ax pobre ayon. Pero ay bin chapal yu'un te Kajwaltike te ma to kich'oj a, ja'to teme k'ot yoraile. Pero te bin la ya'batix stukel te Kajwaltike mayuk mach'a xju' ya spojbat. Mach'a k'an spojbat te bin ya'beyojatix te Kajwaltike. Ach'ix ay awa'iy to, ach'ix, ach'ix sok kerem ay awa'iy to. Te Diose sna'ojix te mach'a ya xnujpinat sok, mach'a xnujpunat sok. Y mayuk mach'a xju' ya skom te bin chapal yu'un te Dios te ya'bate. Nada más que ta stiempoil me ya ya'bat, ma ba ora nax ya ya'bat. Ma to xya'bat, ja' to teme chapalatix ae. Ilawil te jun kerem, te tut kereme, te tsail, tsail to, o te tut to te tut kereme. Teme ay scarro te spapae, ya yal: Papá, a'bon jtij te carroe, xchi te tut kereme. Te spapae k'ux ta yo'tan te snich'ane, ja' yu'un ma ba ya ya'be stij te carroe, como ma to sna' stijel, tsail to o tut to. Ja' yu'un teme ya x-a'bot te carroe, seguro ya smil sba sok. Jich te bendición te ya ya'botik te Kajwaltik, hermanos y amigos. Te bin chapal yu'un Dios te ya ya'bate tiene que ya xk'ot ta atojol te bin chapal yu'un te Diose. Y ya kalbat yo'tik bayel to te bin ma to ataoj, ma to awich'oj, pero chapalix yu'un te Dios te ya xk'oat tey ae, y tiene que ya xk'oat tey a. Tojol nax te yak axi' te labanele, yak axi' te contrainele, yak axi' te ay envidia ta atojole. Ay cheb te k'op te bin ya xju' ya ya'bat ta stojol te ants winiketike. Ja' ka tsaj banti mero, banti wan mero ka mulan. Ay ya yal te ants winik, es que ay envidia yu'un te ants winiketike, ya'bonik envidia te ants winiketike, xchi. Bueno, ay yan, es que obol ba, ay lástima, yilonik con cara de lástima, xchi. Bin a te lástimae? Ja' te ilawine, pobre, xchi ak'oblale, ja' ba ka k'an te waye, o ja' ka k'an te envidiae. Banti ka mulan. Es que teme ay mach'a ya'bat envidia ta atojole, yu'un sk'an ya yal te ay bin ay awu'un te mayuk yu'un stukele, o yo'tanuk ay yu'un te bin ya'beyejat te Kajwaltike. Yo'tanuk ay yu'unuk, yo'tanuk ay yu'un euk te bin ay awu'une, pero mayuk yu'un stukel. Pero hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaik ini, te Kajwaltike cada quien ya'beyoj smajtan te ants winiketike, mayuk ni jtuluk te ants winik te ma ba yich'oj te bendicione. Aunque me ma xch'unej Dios, puersa a'bebil bendición yu'un te Kajwaltike, como te Diose, lek yo'tan te Diose, ya yak' xtal ja'al ta stojol te mach'a lekike, sok te mach'a amenike, te mach'a ma ba lek yo'tanike. Ya xtal ja'al ta stojol te jmilawetike, ya xtal ja'al ta stojol te mach'a xch'unej Diose, pajal ya yak' Dios ta stojol te ants winiketike. Spisil cada quien te bin yich'oje, sea ta skuenta yu'un tak'in, ta skuenta yu'un k'inal ta na, o ta skuenta yu'un dones. Spisiltik ya'beyojotik te Kajwaltike, ja' yu'un ma xiwat, hermanos, amigos. Jich ya yal te Diose: El que tiene la llave de David, el que abre y ninguno cierra, y cierra y ninguno abre. Bin la sjam te Diose, mayuk mach'a xju' ya smak, y te bin la smakix te Diose, mayuk mach'a xju' ya sjam. Jich la yal te Diose. Ay bin a te ya yali, ya yali ta banti Apocalipsis 3:8. Yo conozco tus obras. Ya jna' bin yilel awa'tel. Hermanos, amigos, te awa'tel ja' te obras, ja' te xchi, ja' te bin ka pase, yo conozco tus obras, xchi te Kajwaltike. Bin yilel awa'tel te ja'ate. Aunque hay veces ay bak' mach'a ka koltay, ay x-a'tejat, pero mayuk mach'a yilbat awa'tele, mayuk mach'a yal wokol awal, ma xchi'uk ak'oblal, sino que jich jil te awa'tele. Ma xamel awo'tan. Yilbeyejat awa'tel stukel te Kajwaltike. Ya sna' te bin yilel awa'tel stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ma xamel awo'tan, hermanos y amigos. Aunque k'ax ma lek awa'tel, xchi te ants winiketike, manchuk jich ak'a yalik. K'ax ma lek ya'tel mine, k'ax chopol ya'tel, amen ya'tel, xchi ak'oblal, jichuk. Ay mach'a yilojbat awa'tel, ja' stukel te Diose, yo conozco tus obras. Y teme ay mach'a chopol ya'tel, ay mach'a amen ya'tel, también ya yalbot Dios, yo conozco tus obras. Yo conozco tus obras, xchi te Diose. He aquí he puesto delante de ti una puerta abierta, la cual nadie puede cerrar. Ja' yu'un kak'ojbat jun puerta, jamal puerta, ja' sbiil puerta de bendición, puerta de oportunidad. Mayuk mach'a xju' ya smak te bin sjamojbat te Kajwaltike. Aunque ay envidia ta atojol, aunque ay mach'a ma lek ya yil, ma lek ya ya'iy te bit'il ayate, ma xamel awo'tan, porque ja' sjamoj te puerta te Kajwaltike, porque te conoce, conoce tus obras. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, a'tejanik ta stojol Kajwaltik. A'tejanik, lek xapas awa'tel ta stojol te ants winiketike. Aunque mayuk mach'a ya yilat, aunque mayuk mach'a ya spukbat ak'oblal, mayuk sk'oblal, ya sna'bat aba, ya sna' bit'il ay awa'tel stukel te Kajwaltike. Yo conozco tus obras, xchi te Kajwaltike. Y he aquí, he puesto delante una puerta abierta, la cual nadie puede cerrar. Ja' te puerta abierta te sjamoj te Kajwaltike, ja' te mayuk mach'a xju' ya smak. Hermanos y amigos, ay awa'iyik ja' mensaje ini. Ach'ix kerem, chikan banti ayex ta estudio, abeyik yipal te estudioe. Lek xak'opon te ants winiketike, te ajuy ta nopjune o amojlol ta nopjun, lek xak'opon, ay respeto ta stojol te amojlol, ajuy ta keremil, ta ach'ixil. Ay respeto ta atojol porque ya me xmuk'ubat y patil ka ta yan vuelta. Ay, te wa'iy keremel lek nix a yo'tan a, xchi. Ay jun vuelta moon ta banti jun microbús. Ay te 8 año kabilal te k'alal moon ta jun microbús, boon ta Ocosingo y ta rumbo boon ta banti sk'inal Bachajón te boon a. Mojon bael ta microbús. Y k'alal kojon ta banti microbús, kojon la kalbe te chofere: Gracias, chofer, por traerme, la jkut. Gracias, chofer, por traerme. Que Dios te bendiga en tu camino, la jkut te chofere. Ah, gracias, niño, wokol awal, tut kerem, xchi te chofere. Kojon ta banti skoteson. Pero k'ax tiempo la jta te chofere, mamalix te chofere, k'alal ma to xwa'ix sbak'etal a. Ay, ochat ta profesor, xchi, och, och, la jkut. Te que bak ana' te jun vuelta koat ta banti autobús, ta banti microbús, yakon ta stijel, la awalbon: Dios te bendiga y te acompañe, la awuton. Ay, ma jna'ix, la jkut, jich la awalbon, xchi. La yabon smuk'ul ko'tan. Ay, hermanos, amigos. Chikan banti ya xbeenat, chikan banti ya xbaat, ach'ix kerem, pasa respeto. Aunque mayuk mach'a lek ya yilat, pero Dios yak yilbel te awa'tele, ay ta cuenta yu'un stukel te bin lek yakat ta spasele, ma xawa'iy elek'. Jala te bin smelelile, te bin stojile, y yak yilbelat te Kajwaltike, y ma xamel awo'tan yu'un te bit'il ya xkuxinat bael, bit'il ya xbeen bael akuxlejale, porque te Diose jamal te puerta yu'un te ya mayuk mach'a ya xju' ya smak. Ma xju' ya smak te mayuk atak'ine, ma xju' ya smak te akontrae, ma xju' ya smak te envidiae, te bin sjamojix stukel te Diose, yu'un nanix jamal abi, ja' yu'un ya yal li' te Diose, ya yal li' ta ini, Aquí he puesto delante de ti una puerta abierta, la cual nadie puede cerrar. Porque aunque tienes poca fuerza, has guardado mi palabra y no has negado mi nombre. Bit'il ayat waye, aunque mayuk bayel awip, xchi. Aunque tienes poca fuerza, has guardado mi palabra y no has negado a mi nombre. Xchi te sk'op Diose, hermanos y amigos. Aunque mayuk bayel awip, aunque mayuk bayel awip, aunque débilat, aunque pobreat yan vuelta, aunque mayuk atak'in, pero hay algo que debes hacer, hay algo te bin k'an ka pase. Guarda la palabra de Dios. Bin a te guardar la palabra de Dios, ja' te ch'uuna te sk'op Diose. Ma xapas te bin ma lekuk ta stojol Dios. Aunque mayuk mach'a yilat. Hay veces teme ma xyakubate, kerem, uch'a trago, xchi ak'oblal, yakuban. Ma jk'an, xchiat. Bin te ma xak'ane, yu'un ma winikukat. Winikon, pero jch'uunej Dios. Ja' ay sk'oblal te jch'uunej Diose. Aunque ya yik'atik ta spasel te bin ma lekuke, ma xapas, porque ach'uunej Dios. Aunque ya x-ilin ta atojol te ants winiketike, te ja' te ma x-ilinat. Bi yu'un, porque ach'uunej Dios. Teme ay mach'a la yutate, ma xajak', ma yu'unuk ma xiwat, sino que ach'uunej Dios. Teme ay mach'a stsalat ak'ope, ma xajak', nijan aba, ma yu'unuk mayuk ap'ijil, ay bayel ap'ijil, pero ma ba ka sut, porque ach'uunej Dios. Ja' guardar la palabra sbiil abi. Hermanos y amigos, ay bi kalbeyex ini, nopox la ko'tantik. Te kuxlejale ja' me jun ts'unbajel. Teme lek awa'tele, teme lek awo'tane, lek me ya xbeen bael te akuxlejale. Teme chopol awo'tan, teme amen awo'tan, teme yak awuts'in te yantike, tiene que ka toj te bin yakat ta spasele. Te Diose ya spas perdón. Pero te consecuencia yu'un te bin la apase, tiene que ka toj. Ja' yu'un, hermanos, amigos, para que te Diose ya sjambat te puerta abierta, la cual nadie puede cerrar. Ja' abi te ma me xamuk te sbiil te Kajwaltike. Y no has negado mi nombre. Ja' yu'un, hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik. Chikan banti ya xbeenat, chikan banti yakat ta beel. Ich'a te bendición yu'un te Kajwaltike. Ja' ini ja' la yal te el santo, el verdadero, el que tiene la llave del David, el que abre, ninguno cierra, y cierra, ninguno abre. Ja' Dios de dioses, Señor de señores, Rey de reyes, ja' ya spas mandar stukel, ja' stsakojbotik te kuxlejaltike. Ja' ini mero ya yak' smuk' ko'tantik, hermanos, amigos. Porque chikan banti ya xbajat, chikan banti ayat, ja' te banti ayat, ja' tiempo ini ma jna' banti ayat, ma ayat ta Estados Unidos, ayat ta yan estado, ta yan nación ta a'tel, ja'nix Dios la yik'at bael, la sjambat puerta para que ya xbajat tey a. Ja' yu'un jalbeya wokolyal Dios yu'un te chikan banti ayat. Teme ay jun carrera awu'un, ay jun especialidad awu'un, albeya wokolyal Dios yu'un, porque ja'nix Dios la sjambat te puerta para que ya xk'oat tey a. Es que yak awal te ja'ate, es que jo'on la jpas tulan, la jpas esfuerzo, te manchuke ma ba ju' ku'un te jichuke, xchiat ta yalel. Ja' ine ja' filosofía sbiil, pero ma ba ja' teología. Aunque ka pas tulan, aunque ka mil aba ta a'tel, teme ma ba ja' la sjam puerta te Kajwaltike, teme ja' makal yu'un te puertae, mananix bayal xju' awu'un a, porque Dios la smakix te puertae. Mayuk mach'a xju' ya sjam. Y teme ja' la sjam puerta te Kajwaltike, aunque bayel mach'a ya skomat, bayel mach'a ya smakat, aunque bayel labanel, bayel envidia, tiene que ya xk'oat tey a, melel ja' sjamojix puerta te Kajwaltike, y mayuk mach'a ya xju' ya smak. Ja' yu'un chikan bin ka pas, chikan banti ayat, k'opona me te Diose. Pero te consejo básico ja' te pasa me te bin ya sk'an yo'tan te Kajwaltike, ma xa pas te bin chopole. Jpisiltik jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke. Mayuk ni jtul ants winik te ma sna' yal, es que ma jna' te bin amene o te bin chopole, ma'uk, jpisiltik jna'ojtik te bin leke sok te bin ma lekuke. Te ma lekuke ja' lek ma xa pas. ¿Bin yu'un, hermanos, amigos? Te bin ma lekuke ma xa pas, porque teme la pase, te consecuencia yu'une siempre ya xk'ot ta banti atojol. Te acciones buenas, consecuencias buenas. Te acciones malas, consecuencias malas. Teme lek bin la pase, lek ya xbajt ta akuxlejale. Teme amen o chopol bin ka pas, chopol nix ya xbajt ta akuxlejale. Y tiene que atojbe te consecuencia yu'un.